มุจฉาคราสมัยเปรตสมาสัมปุทธนองอัตภิบนี้อันนั้นก็หาทันตีฉาคราได้อาสมัยทั่วบันไดโดยปองปมลเมลุปันในสายเบกกะลิจังโลกมันตันมีนันตรีฉาคราปิจิตมุนมุติปันไตคือโลกเนื้ออบรมนองจิตหนึ่งจังอบรมประดาประดาเต้ารโหดอลโอกาสสมกู้อันตรีโลกนั้นฉาคราองจิตหนึ่งตอนอันตรีฉาคราเปรตดำเนินปุพเพปองสมัยทั่วเต้าก็เนี่ยนั่งอายดับใบตรัสดังนุทบานจังจำนวนมือเดทาอันตรีจักรานั่งคือไม่ได้ถัดตัวแต่เนี่ยนั่งพลอปันสมสมอันตรีโมคลาเฮยมือเจียดดูครูจำจำนวนเลือดลางนั่งก็ท่านจีการสมสมปันติดตัวจ้ะมันอายดับใบเอาอันตรีนั่งจักรานเรื่องกุมยานที่ได้ยังศึกษาหนุกนองบกกลใบปูไอจังบกกลบุญปูโดยจับการชูได้บานเลือดลางมือจังก็ขึ้นท่านบุคคลจงกรอยปฏิบัติระแม่นั่นคือท่าบุคคลนั่งปรังปรายโดยขณีอันเป็นท่าเนี่ยนั่งเหมือนปรังปรายแต่คือท่าปรังปรายวักฮัดอบรมโดยขณีปัตตัยเป็นบ้านสมรัยโดยจิตยังศึกษาหนุกนงจงสมัยกาลศาสนาในพระสมมาสัมปุทธกสปะตัวสปอลนั่นคือท่าบุคคลนั่งปปัลเนี่ยหรือกับพรำเนี่ยปริยปัลปมปัลเนี่ยแต่พิจารณาขึ้นจากปปุทธศาสนานั่นเจตดอนนาเต่าจึงมีสิ่งใดสุขเวทนำเนียนลังตัวเลือกนมดับปองลังเต้าให้จานปองใจจะทัดทันลงจะถ้าหนึ่งปุ๊บปั๊บปั๊บมิจฉาเรียกโทษเลี้ยบังชีวิตบักลุนไอ้จังเตอร์น้องนุ่มเนี่ยคลาสก็คลายตัวจีบเปรฮาร์ฮอนเตอร์คลาสก็จีบเปรฮานาเกียเตอร์ไอ้บุคคลคลาสเตียนนั่นคือถ้าอัดมันสมรัยไอ้ตึงอ่ะจึงยังศึกษาเมื่อถ้าบุคคลได้อัดมันสมรัยนั่นเหมือนเนี่ยนั่งอัดเมียนชันเตะหรือก็เหมือนเนี่ยนั่งโดยถ้ามันมีการปฏิบัติทั่วอย่างไม่คืออัตเตอร์โปรดักบังอองลังต่อให้คืออัตเมียนไอ้กึศไอ้เซนที่ได้อัตเมียนโดยยืนนู้ธรรมดาอย่างไม่กับบ้านในอย่างไม่กับบ้านนี่คือทันลังต่อจานบังอองอย่างนี้คือยังผีเพี้ยยังกึศต่อคือทันเนี่ยนั่งจะบ้าจะเมียนชันเตะบุให้เมียนการตั้งจัดพวกปัญหาเนี่ยนั่งนู้แต่มันอายสมรัยทั่วบ้านเราเกี่ยงศึกษาขนมปวดประเทศไรคลายยังลูกตรงตรงประเทศไทยไปต่อผมเปิดพระสมาสัมปทาให้ยังศึกษาเมื่อท่าปัตตาปิโลกจังปีการนองอัตเพียบุเชียบิโคนัยโลกมันเป็นประประกรอยเต้คือโลกประประตรำเตาเมียนซัลเมียนไอบอดสัตว์รหัสต่อการสกัดเตะเต้ดอกสลับปีปิโคนัยไอจึงเต้าก็ต่อการสกัดเตะกลายนั้นจุดหนึ่งให้คือท่าโลกนั้นคือเมียนซัลอเมียนไอจึงเต้าปัตตาโลกนั้นแต่บรรทันสมัยทั่วนั้นแต่บรรโตตัวพระสมาสัมปทาองเดตเตียประมาณจะน้อยนิดได้ขนมกันนะมาเพียบปิจารณาเต้าคืนท่าขนมกะระในมือท่าเบอร์เนี่ยนึงอัดไซบ์กบประพดซอปิจิตมนอัดบานไซบ์กบนึงกำเวียตีคือบุกวัดได้โพลเตะโตนึงกำชื่อกำชื่อพอได้ยังหาท่ากำไม่สักตาสักเทียดเลยบ่อัดเมียนยังเต้มาจิตนึงคือท่าเชี่ยหรือเยาะเปรสดุยสดังนะมันอายจ้อยเนี่ยนึงอบรมมันต้มมาปะในไซหรือก็เมียนปัญญาเมียนสักเทียเมียนชันเตะบังอ่อนตือต่อการเปลี่ยนเปลี่ยนในปูเรื่องการเลี้ยบบังหนอพบนี้คือท่าจีเรื่องงวนจีเรื่องทมมันอายท่าบกวลแต่กำลังใจนั่งตัวตัวโยบานหรือก็เมียนชันเตะบังออนโต้คือทำมันเงยเตะสมัยปศบอดสัตว์แต่บานศึกษาประตูจอมจอมให้โดยสอบไงให้นั่งก็เอาแต่มันเงยหนึ่งเหนื่อยหน่ายจนตำรำโดยเจนบกวลแต่กอดอัดบานอัดบานอบรมมันตมปีบานสายปีเปรตสัมปทานมุนโมคลาหนึ่งให้โดยจับองสมเด็จกลายเซนจันเตียโดยธรรมไตเลิกกับจังโดยจับองเปรตถ้าโลกเลิกลังปีเตียนูปะนิสัยไซโลไซโลปะนิสัยหนึ่งเพียวนูปะนิสัยหนึ่งโดธาเตียนูปะนิสัยน้ำมือกุลนักปันจะโซตาสักตีไซโลปะนิสัยน้ำมือกุลนักสมรัยดอลเปรตอนาคีเพียวนูปะนิสัยน้ำอ้อยปกุลนักไอสมรัยดอลเปรตหักปีปนังคือปังไฮคือท่าเนี่ยนั่นคือเมียนกระเมียนมูลฐานมุ่งปีเปรตสัมปทานจะหายนี่บ่โปลปีการสมรัยทั่วได้ยังกันนะท่าพีบยลเคยปัตย์บ่มุสนาประพฤติปัญญาบ่ฟ้องคือปองอัดอ้อยประเด็นรู้เลยคือปองอัดอ้อยยังก็ท่าอันเป็นสมรัยหรือกังเทวตุตรังแต่จีอปะในใจจึงคือปองอัดอ้อยประเด็นปูคือปองโปลบุคคลนั่นก็หาทำเมียนละเทจีปอบไปกับตาวิทย์ปอบไปกับตาวิทย์คือเมียนในฐานะนั่นคือท่าเมียนเวียเตะจ้าเวียเตะแต่เลิกกรรมจ้าปึงเปะปึงไปแต่เลิกกรรมจ้าสบายมันเลยครองสังคมกูเกมมันอ้อยเกิดจังได้ทั้งเมียน
rồi cái chẳng mấy chẳng mấy nó tới lơ rương cha tới hay ọt miên khom prăng prae ấy chẳng mấy chẳng mấy cứ ọt tê cứ bong ới miên chăn tê ới miên bị rịa ấy chẳng sum bay tha chiết ni mần ban sâmrách mần ban chi sau ta sakati ấy chả đắm pần tê cho chúng rốt nâu thệ chúng nhang atthapheap ới ơ tâu đòi mần ban bâm pêng bon kusol thệ sum bay tê chúng mần ban sâmrách chi preh ariya bukol pần tê ca chi diệp đốt kế lệ nó cứ chúng trâu tê thơ ấy chẳng trâu tê prăng prae pro ca lẽ bóng nó kể lại hay nâng ca mình lẽ bóng nó cứ việc xây như này ca chia diêm lẽ bóng xùm bay tại ạ tập hiệp này mình xùm rách ạ tập hiệp chết chết này của con xùm rách rồi có ạ tập hiệp là tay nó có nghi nâng xùm rách bằng đây bà xanh này chơi bà con nó mình đang bằng đói cứ thả đôi bóng xùm đây nhé thả bà con nó ăn tô tôi không xong xa rồi vất bố mình đang nộp rách xùm thòm ca nào bà kê mình đang nộp rách xùm thòm mình bàn bà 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 nộp rách xùm thòm thế cứ thả ạ tập hiệp nó cứ thả quên chứ ngài thì kia nó cứ thao quên chứ ngài tôi tao nó không xong sạch xong sạch rồi vật chân chân cối mà cần này cho rùm sở thà bà sân bà ọt miên ở bạn này sai sót cứ thao bà con nó mình ai đầm bây xâm rạch thua bàn tì bàn tế không ca ọp rùm bà tì bát cứ bà ông ọt miên bà đơ mỗi cực chân bì ở bạn này sai thật trông miên ở bạn này sai sân nhưng mấy sân nhưng mấy sân cứ thao bà ông ọt ôi bà đọt tổ rương nó chưa xâm khăn thế cứ thao bà đọt biển lâu nó bà đơ mà bì ca sắp nâu bà thua thờ ca dục chất tục đã sắp nâu bởi thua ca bị chả na khlâm xa nâu bởi thua chả đâm tàu nếu cứ chìa chùm nói để bóng trông này nòm chẳng sự đầy nâng phát khá để chẳng nà xôm ông thâm xôn tình yêm bình thèm nà chẳng xôm ạn mô tệ ni bó côn chùa bóng cử rù xôm cà nà bà sắp tàu miên bà nhà hà đê trời xa xù vị chết chả chúng tôi có nợ lực chúng tôi thả dư nị dư ổng bì trâm mà buôn xong buôn ở xong khay mùi sàn cạp để bỏ ông xong bà ra mấy dư khơi bê vì lìa để dư ổng chụp nâng bà bút ở sát sàn à bàn bà màn cạp hay bê về lìa để ọt bàn chu bà bút ở sát sàn à cả nó dương chê ế dương căn bút sát sàn à đẹp tế dương mơ bì tân hàng bạc cao bạc cò máu hay rộ hốt đỏ tít bạc cò dương mơ ta khăn ông rìa ca nâng để ọt để phần đầy ọt miên phê xa mạ xa phốt dương cả nó xa xa nạ ế đã ọt đang chân cổ chơi rộng đi cổ nạ hãy chung bố lẹ khả nạ này bố bố tờ xa xa nạ ní cứ tôi chờ khơi nó khả nông ca bố rộ bó bố bố đi xa nạ đây lộ xâm đầy thả bạp bì chìa nữ bạp bì chìa đây chìa ọ bạ nì xa nì ca trả đăng thuốc cư miên bì tì muối cứ thả bố khăn ông xâm nạ bà bụt đất sát nà tì bố, tì bí cứ thật bố khăn ông xâm nạ tạo bó đầy chí cam một việc tì đầu bố chìa tạo bó hấy chìa cam một việc tì nâng hào thá pháp bà chìa đầy chân chùm nói nâng cứ mà phiếp cho khuyên thà xâm bay tệ ọt bệnh xâm mà xâm bốt bàn thái cứ thật nè nâng bàn xâm xâm một bạn này xay khăn ông xâm nạ này cam một việc tì mình này thật luật ấy nâng miên việc tiện vô làm bì cam thỏ nhắn cơ đồn thế chẳng phùa mà chẳng nói mùi tiết xong xong xô lực rưu bị chuyện nâng tích nhạc lại nâng rưu châu thà xa máy này bret chma xam bốt đi băng co con chá nhận nhông ca chế ấy đăng thế đăng ọt ọt đăng hát ai mai mình đăng đôi nó không nay đây là lực rưu lơ màu xù khẳng đám thà ca prasama samputi bằng có dân đăng hợp dân gì bị prasama samput cả nó bọn nơi chía pre parong po de sát múa số mười yên thế nó dân đăng tam này cầm pi đà miên sầm đại nông tu sát sanh cho được sư su rương quân cha hiện nhôm put bò de sát vĩnh đăng khlu này được ca chỉ ấy hay căn sát sanh ấy thế hoạt đăng hát ấy mình đăng rương chọc trong mình đăng đăng ấy đang đặt cát chỉ ấy hay căn sát na ấy có ẩn miến
đại tiết miền tây sầm đại tiệt tôn cho vui nâng phục vót rừng ráo rồi bóc bẹp và rỗng bồ đề sạt nâng nít cứ xịt đây để mà đây là cứu xuống mất phải xài thọ đấng ở trong tất cả ấy căn sát sanh ấy thì chứ bớt sanh chỉ ở miền phổ bồ đề sát sanh cả là ứng thế miền sát sanh ấy còn chưa ở đằng đấy dù bị được rụng cặp nâng bởi hành đầy nâng phía xa mà xa phút ở bàn trả đằng nông lộn tế thế miên xa xa nà ấy mà nâng rừng ở đằng đằng xa xa nà ấy cũng có xa xa nà miên tràn miên trai miên đi côn miên bà rệ bì chú ấy nó mới tràn trong đằng xa xa nà ấy lực tục xem tại cái cửa chạy chẳng xu bóng cử rù thạ mình phong cử thà áo thì nè nâng chữ cam màu việt tì trong cái đó lơ bồ rọc bên nè nâng để thà mình ban rồi vô nè không có bồ đạo sát sanh thế còn thấy thưa bồ nhà kệ đi già ta nè không bồ nhà kệ già nâng chữ cam màu việt tì đó ấy chăm áo phong cử cho lại chẳng rừng quanh kê rì nhá miên bẹp tràn kru chẳng chụp bố nè chưa chía ưu thọ thà miên chụm nói chắc là chẳng tết phụ chủ cam chẳng chẳng đăng thờ nâng chi cam một việc tía phải tràn để ai phơ tờ bàn vấn đề đôi chì chụm nói xây tía thì chẳng kru đôi thà cả ôi tiền này chẳng sau bây giờ nè nâng mình mệt chì cam việc tí cô sắp để ai xâm ra cho bàn đây rồi có ca rộp ca ấy chẳng tâu cơn khơi thật chỉ bốc mặt đai ấy cua cổ rộp chẳng tâu xong bây giờ mình đang thầm miên côn dân mấy cần cổ rộp tâu cơ chịu bọn đây chẳng mà chưa là bởi những kỳ đi vật thổ nâng xong bây cam ở viên tí cả tối à cam ở viên tí có ai thử bàn đây chẳng cổ cơ nà hay nhẹ đánh thử bởi những kỳ đi ra ông bì ở tây tạ máu có vấn đề cơ năng thật mình biến được khả năng phổ phụ tất xa xa ta hãy nên chân nói mùi để khi nhóm khả năng thả ở lời nước bạn chú nâng phổ phụ tất xa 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 ta chứ rất là phụ cụm chúng ta mới cầm kinh bìa nâng phỏng ở lời để mà bạn chú bỏ ông ấy chứ rất là chứ rất là khả năng bỏ ông phó chứ rất là khả năng bỏ thò rồi bỏ ông phó hãy có miền cá tăng chất bỏ bếp đầm bấy rùi phó trả tổng chẳng xu bởi phết mà nụ hình chẳng ta ai tự tu nợ miệng phó nợ khả nông nợ khả nông sát sanh bỏ phó ông đại lý khó ọt nợ khả nông bị chiệt đại lý khó bông tự chụp nợ phó ông nâng ọt bên nì dì ông thật xa lạp thứ hai chứ cái gì đem tâm xa lạp nâng ta vì ai miền hay bởi vì mình ai miền ta sẽ ấy khá là cho nơi nào khá là để mình ai miền đôi bộ nền bàn cho lời chứ thả vì muốn mau về ổn xóm ấy sao các vấn đề nền nâng có chết thư bóng nhờ kê đi dạ bóng kê chá hay là lớp mà bác chú bria chú bria dưỡng trong này dây thả chúng phụ ổn nâng rời dịch cám có ổn miền chúng phụ tụ hệ tất cả và để sản thích có ổn miền hay nền nâng mình chả thể thấy có ớt miền nâng ạ xu thật để nâng ai xâm rạch bàn nâng khả nông để chung bố chí vịt để có bông chuông nâng với Bồ Tát Sát Sá Na Đại Rư Tê đang chẳng ấy phô ổn đất lộn lợi thật mau ổn bí ổn miền ổn bạc đi xài bí ở Tây Tạ chắc bởi chương dễ thật ổn miền ổn bạc đi xài bí ở Tây Tạ chắc sẽ để cầm bông để ấy để thưa ao chết ra để chung bệ sa mạng giảm bột ta sẽ để thưa ao mà chết ra bệ sa mạng giảm bột ta sẽ để thưa ao chết đắp thô ở bệ sa mạng giảm bột hay sẽ để chết thưa ao để nâng hiền bà đi bắt đồng bây rùi phát trả tục tam thô để bọn trông đất nọ nâng chân nói nâng cứ trở tới kinh ông bây giờ tại ta đang chuẩn bị đại bát chấp bón đi cái bông chuột bề hàng ta dương an thà ta để nâng ọt miền ông bà đi xài ông bây giờ tại ta bậc khiêm sâu su với sư sa bờ ọt miền ông bà đi xài ông bây giờ tại ta à lớn tới công bậc chư thiên thần phật sa ma sa phật
sum nhà chùa rùm này để là kêu lơ mao nó ngập bạn để sai nó miền để kêu lơ mao để bày chùa bỏng nó tham mà đá nẹt đá bàn chùa bỏng để dựng bàn an bệ cẩm pi để tràn báo cơ tha sắt tay cho địa miền ngập bạn để sai chẳng là sum khán bữa tan trong cửa đá sum khán cơ tha rương ông bạn để sai miền miền ấy mà ăn miền tu này ti giờ ngay kỳ tu này ti bà pri sa ma sam pot nó tê miền tu này ti dương trên nẹt miền ông bạn để say miền ông bạn để say bên nơi không tu để ti bỏ đi sama samput nó tê để bỏ ông trâu đăng thà để đi miền ông bạn để say để đi miền ông bạn để say chưa tu để ti bỏ đi sama samput tê chứng chân là ngài hiểu họ còn còn cha quan ở chỗ còn cha miền cầm lăng khla hàn chả lời gì nữa còn cha đi muộn còn cha họ còn ນະຈິດປະທໍາສົມຖວາຍອັງຄົມຕືດາຍຈົ່ມພວກຄຸນໃນປະໄຕຣັດໃຫ້ສົມຖວາຍອັງຄົມຈົ່ມພວກລຸມຈາກຄູກຣຸບພະອັງມີລຸມຈາກຄູຊິປະທຽນໃຫ້ຊິພິເສດລຸມຈາກຄູຈຸດຕິທໍາໂມໄດ້ຊິຖ້ອບຊິຄູບອກຂ້ອຍຄະນະທະມະພິບໃຫ້ຈໍາລານພໍຈົ່ມພວກຍັດຍົມຊິພິເສດລຸກຄູເກດດັດລຸກຄູທໍາແມ່ມະດັດລຸກຄູທໍາເມຈາໃຫ້ມື້ເລີຍຈໍາລານພໍຈົ່ມພວກຍັດຍົມປະປາສັດກຣຸບ
ាសចូលរួមបន្តិចបងស្មារតីធ្លាប់សិក្សាអំពីពាក្យថាប៉ុនបងពាក្យថាប៉ុនឲ្យលោកជ្រាបរាប់ពីអត្ថន័យរបស់ប៉ុនហ្នឹងគឺបំប្រួយមកមាន2ទី1គឺប៉ុនហ្នឹងគឺដោយអត្ថាជាធម្មជាតិដែលជ្រះនៅសន្តានចិត្តហ្នឹងណាគឺអំពើល្អមួយផ្នែកទៀតប៉ុនហ្នឹងវាឲ្យផលជាសុខហើយមួយផ្នែកទៀតប៉ុនហ្នឹងគឺជាបច្ច័យដល់មេអញ្ចឹងយងទៅតាមអ្វីដែលអាត្មាភាពបានធ្លាប់សិក្សាមកគឺវិជ្ជាថាទោះបីអ្នកនឹងធ្លាប់មានឧបនិស្ស័យជាមួយនឹងលទ្ធិដតីដោយមិនមានឧបនិស្ស័យជាមួយនឹងពុទ្ធសាសនានឹងក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលអតីតជាតិនឹងធ្លាប់សាងអំពើល្អអញ្ចឹងអំពើល្អហ្នឹងវាជាបច្ច័យដល់មេអញ្ចឹងតែម្ដងអញ្ចឹងអាត្មាភាពគាត់ចូលរួមប៉ុណ្ណឹងគ្រូជាត្រង់ចំណុចហ្នឹងសូមអនុមោទនីខ្ញុំក៏តែចង់សាកសួរអំពីប្រគពងគ្រូតិចទៀតថាតើសទ្ធាចេតសិកសទ្ធាចេតសិកនេះសទ្ធាចេតសិកពុទ្ធសាសនាផ្សេងឬក៏សទ្ធាចេតសិកនៃសាសនានេះគ្រាន់ផ្សេងនេះសូមអរបងគ្រូវិជ្ជាទីវិទ្យាណែអញ្ចឹងចំពោះថាពាក្យថាសទ្ធាចេតសិកហ្នឹងបើយើងគិតជាឈ្មោះចេតសិកវាដូចគ្នាអញ្ចឹងឯងព្រោះចេតសិកហ្នឹងមានតួនាទីសម្អាតចិត្តដូចជាកែវមណីអញ្ចឹងគឺថាចូលទៅកាត់នៅមន្ទិលគ្រឿងសាម៉ងនៅក្នុងទឹកហ្នឹងធ្វើឲ្យទឹកថ្លាយ៉ាងណាសទ្ធាហ្នឹងដូចគ្នាគឺថាកើតនៅក្នុងចិត្តធ្វើឲ្យចិត្តនឹងស្អាតដោយព្រះអង្គសម្ដែងក្នុងគាថាធម្មវត្តថាមគ្គនសាជ័យប្រសន្នេនៈហ្នឹងគឺជាឈ្មោះនៃសទ្ធានឹងហើយចំពោះការប្រៀបធៀបវិញថាតើសទ្ធានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហើយសទ្ធានៅក្នុងសាសនានិក្រន់អីដែលគេមានហ្នឹងតើផ្សេងគ្នាឬក៏អត់នេះអាត្មាកាន់តែប្រៀបធៀបនៅក្នុងដូចជាតកតងប្រសូតតែព្រះអង្គប្រៀបធៀបលោកគ្រូខ្ញុំចំណិតបានលើកឡើងពីការអោយទានចំពោះបុគ្គលអ្នកមានសិលឬក៏ថាបានឈាននៅក្នុងនៅក្រៅពុទ្ធសាសនាចំណែកបុគ្គលម្នាក់ទៀតហ្នឹងគឺថាជាអ្នកបោលត្រឹមទៅត្រៃសណ្ឋគមដូចទៅក្នុងសលេកសោតដូចដើមហ្នឹងសលេកសោតហ្នឹងគឺថាបុគ្គលហ្នឹងបានឈានបានសមាបត្តិអីក៏ដោយហ្នឹងព្រះអង្គហៅថាត្រឹមតែជាការនៅជាសុខក្នុងបច្ចុប្បន្នចំណែកបុគ្គលដែលប្រតិបត្តិដើម្បីសោតានឹងគឺថារាប់ចាប់តាំងអំពីអ្នកដែលដល់នៅត្រៃសណ្ឋគមទៅបុគ្គលនឹងគឺថាជាបែកនៃព្រះអង្គឬក៏ដូចជាក្នុងនិយមន័យនៃពាក្យថាវត្តៈគិមនីកុសលនិងវិវត្តៈគិមនីកុសលអញ្ចឹងគឺព្រះអង្គប្រោតសំខាន់ណាស់បុគ្គលមានទិសដៅទៅកាន់ព្រះនិព្វានសម្បីឲ្យទានវត្ថុតិចតួចមានបាយមួយវែកជាដើមនឹងក៏ឈ្មោះថាវិវត្តៈគិមនីកុសលអញ្ចឹងចំណុច2ហ្នឹងខ្មែរមកប្រៀបធៀបន័យថាចំពោះសទ្ធាដែលមានក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងគឺជាសទ្ធាដែលមានតម្លៃគឺថាសទ្ធាហ្នឹងជា2ជាងសទ្ធា2ជាងហ្នឹងគឺថាមានន័យថាសទ្ធាហ្នឹងជាតួពូជដ
ែលមានអមតផលានោះគឺមានព្រះនិព្វាននេះជាផលដែលឡែកចំពោះសទ្ធានៅក្នុងសាសនាដតីការធ្វើបុណ្យធ្វើទាននេះដតីដែលមិនមែនជាកម្មវិធីសទ្ធានោះគឺថាมันអាចជាពូជទេมันអាចជាពូជដើម្បីត្រាស់ដឹងនៅព្រះនិព្វានអត់មានជាអមតផលាគឺថាมันអាចជាពូជនៃអមតៈគឺព្រះនិព្វានអញ្ចឹងជារួមមកមានន័យថាសទ្ធាក្រៅពុទ្ធសាសនានឹងជាឈ្មោះសចេតសឹកដូចគ្នាប៉ុន្តែកម្លាំងមិនដូចសទ្ធានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាទេព្រោះសទ្ធានេះជាពូជនៃការត្រាស់ដឹងអញ្ចឹងគ្រូមកយកឃើញអញ្ចឹងតាមធេរៈដេកាបោះអង្គគ្រូខ្ញុំកណាយល់ចំពោះដែលពុទ្ធសាសនាកំពុងតែមាននឹងក៏គុំគ្រូណាស់អ្នកណាមានសទ្ធាហើយកាន់យកនៅពុទ្ធសាសនាសទ្ធានឹងឯងមុតមមអ្នកមានសទ្ធាខ្លះសទ្ធាខ្លះក៏តែមិនកាន់យកពុទ្ធសាសនាទេអានឹងគឺអ្នកនឹងឯងប៉ុននឹងឯងគឺថាតិចតួចនឹងខ្ញុំកណាកាន់យកបានក៏ប៉ុន្តែចំពោះដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាអបារតាទេដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាទ្វាព្រះនិព្វានតថាគតបើកហើយសត្វដែលមានសោតបសាចូលបញ្ចេញទៅសត្វធាចោះព្រះអង្គហៅឲ្យបញ្ចេញសធាណាតើសទ្ធាហ្នឹងសទ្ធាហ្នឹងគឺសម្ដៅយកតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសត្វឬក៏សទ្ធាក្រៅពុទ្ធសាសនាហើយចំពោះសទ្ធាដែលជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសត្វតើវាតេតងជាមួយនឹងសទ្ធាពីអតីតនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាសត្វដែរឬក៏អាចតេតងជាមួយនឹងសទ្ធានៅក្នុងវត្តសង្សារពីមុនមានក្នុងសាសនាដតីខ្លះអីខ្លះពីព្រោះតើគុណចាស់រឿងការអន្សមនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងមើលចុះបួនអសង្ខ័យ100,000កັບផែនដីក៏តែផែនដីអត់ប្រពុទ្ធសាសនាច្រើនជាតើសទ្ធាពេលដែលអត់មានប្រពុទ្ធសាសនានឹងតើសទ្ធានឹងសទ្ធាអីតើសទ្ធានឹងអាចមកឥឡូវមកជួយនៅពុទ្ធសាសនាយ៉ាងឲ្យសទ្ធាជឿជាក់នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបានអីឬទេអានឹងអញ្ចឹងខ្ញុំកណារឿងប្រគំម្ចាស់មានយោបល់ខ្ញុំកណាយល់កំតែខ្ញុំកណាភ័យខ្លួនឯងភ័យខ្លួនឯងចំពោះភ័យខ្លួនឯងគឺត្រង់តែនៅពេលដែលអត់មានសាសនាអាត្មាអញនឹងជាអ្វីដូចដែលភ័យចំពោះខ្លួនខ្ញុំកណាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងឥឡូវវាជួបពុទ្ធសាសនាហើយក៏នៅជួបពុទ្ធសាសនាមិនតន្ត្រមនឹងដឹងពុទ្ធសាសនាវាចង់ជុលអាយុ40ហើយអញ្ចឹងបានឥឡូវនេះវាភ័យខ្លាចទៅមុខទៀតនោះថានៅពេលដែលបានជួបពុទ្ធសាសនាតើអាត្មាអញជាអីថាអញជាអីព្រោះបានសិក្សាទៅវាឃើញថាផែនដីដែលមានពុទ្ធសាសនាវាតិចណាស់ឯត្រង់ដែលអត់ពុទ្ធសាសនាច្រើនជាទីបំផុតអញ្ចឹងដែលចង់ប្រកេនប្រគុណម្ចាស់នឹងព្រះអង្គគ្រូនឹងចង់ត្រៀមត្រង់ថាតើអ្នកដែលក្រំធ្វើអញ្ចឹងឥឡូវមកបានជឿពុទ្ធសាសនាជឿអីអីដែរហើយបងឆ្លើយថាអត់មានឧបនិស្ស័យអំពីអតីតបើអត់មានឧបនិស្ស័យពីអតីតឥឡូវមកចេះជឿពុទ្ធយ៉ាងម៉េចអានឹងនៅអាកន្លែងចំណុចហ្នឹងប្រគល់ចាស់ហើយនឹងនៅមានបញ្ហាសួរច្រើនទៀតណាប្រគល់ចាស់ដល់នៅដល់មកអង្គហើយក្រាចឹងឲ្យប្រគល់ចាស់ដោះស្រាយទីសិនឲ្យជាប់សិនចឹងទៅហើយចាំយើងបន្តពេលក្រោយទៀតចាស់ចាស់អញ្ចឹងអាអាមាភិបចូលរួមចង់ក្រោយខ្លែកទៅតទៅនឹងចំណុចនេះថាយើងលើកសមត្ថកម្មមកថាចុះសម័យអត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនោះយ៉ាងម៉េចនឹងយើងក៏អាចថាតាំងជាសមត្ថកម្មថាពេលខ្លះទៅយើងជាកម្មវិធីជាអីចឹងទៅអានឹងគឺថាជាឱកាសហើយអា
chia rương để dân mơ mình khởi và để chia rương để dân tăng sa mạch cảm bản thế đôi lúc rù lợ lăng chân mà phép có con trô hay có đôi chìa à vây để bệnh miên bởi phép ông thọp xâm tay ngồi chân thả kịch ca bỏ tệ bạc nâng cư ạc mên rùm phân rương chắc rưu có dân mạch dân mạch kết thật luôn ai miên ổng bạc này sai ọt ổng bạc này sai dân mạch nâng cư thả có tệ cư thả trâu tệ miên chăn tệ một mòm bộ phía bằng bài dân mạch ở xóm nâng ở cả cư bóng xâm tay từ sau vị đi dễ nâng bóng xâm tay thả nè tặng lại cho khơi nó về để dẫn nó tha chịu thuộc xem cho khơi thà ca chơi cho ô nó cứ chịu thầy khơi ca chơi cho ô ca mình prang prang nó chịu thấy khơi về để dẫn nó tha chịu thuộc xem cứ bong sao ca prang prang hay rồi hồ đập bong sầm đen và thua bề về này sắp có bài bạc cá cứ cô bẩm non mới ở sát đầu đằng ấy miền bắc nhà ở sát đầu đằng ấy pro để bắt đằng bây rồi lo chặt đập bong sầm đen âm pi ca cầm nát đăng được tốc sầm đây âm pi ở đây là sạch những cái thằng đâm bay ở sạt lộ nó khơi tam bật này anh ở sạt lộ anh khơi tam tròn group thua từng đó cứ admin bong sầm đây ở dương pi cha rồi na tôi thắng ở tây tại dương những bay ở những mấy cái thằng admin này miền tây oi buộc pi răng trẻ cái này tham miền chấm đây mới thà riêng sầm rai nâng miền sầm rai nếu bây giờ riêng tham mà đá chiên để chiêm rồi bắt sát để chụp presma samput pro ở đây sát khá chụp presma samput có tra đăng sắt khá chú bệ sĩ mà sắm phút có mình trả đăng nâng vì chứ nì dìm rồi bỏ thổ bánh tế phía rồi kích tu nửa ti rồi bỏ sạch lộ nâng đôi lực rù lợi lần chứng thả dùm đăng thầy chết cầu tổ cất chứ xây dân mấy tí cứ thả trâu thầy prang prai nhả hơi bố ọt vì bệ sĩ mà sắm phút cậu đom tớ đồm râm đo bệ sĩ à mì trây ọt bệ sĩ à mì trây tớ tam cực bì ở nà gà tạ tổ sử vấn thả mùi ở xong khai cặp mùi ở xong khai cặp nâng cơ thả chứ ca vì lia quê nhả lai mình tên chân dương nó cứ thả nó rộn prae tê rì chan nó sâu rồi cái nó cứ thả ớt chết ớt chân ấy nó ngầm lòng bên nè chân chìa rùa mô cứ miên để phút bò để sát nâng ấy prang prang vực hạt tớ rương dạng na nó cứ thả tam thì dìm rồi bỏ thua tớ chó bánh tế tuôn ở tì phía rồi kích bỏ chân cứ thả trâu tớ prang prang để bỏ xuống đây thả nẹ tầng lái chô khơi thay nông ca chêu chỗ chô khơi ca chìa dìm nó thay chìa thuộc xìm nà xôm ạn mô tệ nì là sống là mô tình y nông bánh hà bóng cựu thầm bình cha cũng chắc rộp ổng thà chừng bánh hà trâu tay bà rộp nấy sẽ kể đây chỉ dìm nâng mình đang thà chừng ọt toàn bột sạch sạch dương tư chứ dàn là nâng ọt đang ở lâu dương tên chú chừng cứ thà bằng bài ở nà nây chẳng tư nâng chẳng cứ khởi thà dùng bay nó nồng ta có thà này mà hà tập thà nó sốt có bạn sắp đây bị hai đợt nằm ao vì rỉ dịa xàm hồi chương kiện nâng rồi hốt đó đọc mùi bậc cả đã thôi ao miên ca bỏ rốc nơi xịt đầy chi diêm nâng cứ sống khăn tì mùi bóng sắp đây ca bị cha ra nà khởi thay nó nồng à bài tỷ bi ca bị cha ra na khơi an đi xong nay sẽ đầy chi diếm tỷ bấy ca bị cha ra na khơi đầm na phơi tỷ bốn ca cổ rốc còn cái chịu buốt bần là bát tỷ pram bị cha ra na khơi phim chịu thông nay tỷ diết tỷ bổ mũi ca bị cha ra na khơi chi phim chịu thông mà bọc sạch đá tỷ bổ bí ca bị cha ra na khơi phim chịu thông đời chiết tỷ bẩm bấy ca bị cha ra na khơi phim chật thom nay mất sạc pram bị cha ấy tỷ bẩm muốn vì cha bồ câu chưa chỗ tỷ đọc sẹp khóc bồ câu nẹp bà đọc đầu sực đầy chia diếm tỷ đọc muối nè bằng ao chất từ nục nồng ca bà đọc đầu sực đầy chia diếm chẳng khơi thà từ tài bà đọc chia diếm bờ đôi lực rùa thầm đất bàn lư mò chẳng cứ thập hay sập rạp lực rù đại bàn sắc xa vô đơn nồng đạo văn bỏ đây xem mà xám bột nứng chẳng cứ thà đầm na ở này bột bỏ rồi sạt vô nứng bị nhà rồi nhận nhôm tần cho cái nè nâu tí tiền rồi nâng hay săn tần đi được nồng bên bị này bàn tay tiền rồi được nóng và sâu bàn này chỉ cả hàn cả này gì riêng trôi và xa nè nó không chụm đôi đại bàn xong tình yêu xa xua khi máu bình tuần chẳng bác lúa nó không
nấy đại bảo ông hạ định nhát ở cả châu là xa bài giáng đại bảo ông trong trang sắp đại tha nội chia niềm mỹ phi cơ vế viện chế và sang và bạn cần tục mình yêu bị khổ tình lái tật thà quát hạ định nhát ở bị khổ châu là xa không nông lùm nữ rồi bỏ niệm cùng biểu cầu bà tỷ bí bảo ông sắp đại tha nội chia niềm mỹ phi cơ vế sát tê và sang và bạn cần tục mình yêu bị khổ tình lái tật thà quát hạ định nhát ao bị khổ châu là xa nông bụi cho mùi bạc vì vậy bọn trong sầm đại tha nội chiên niềm mỹ thì cử vế niềm vì dễ việc sang ở bạc cần tống mình yêu bị khâu tặng lái ta tha con ăn ở nhà ai bị khâu châu là xa nông tu bạc hay nông nông sẽ cái đây mũi đại bệ hạ tạc thang lục vụ dốt trong phía đại bệ hạ đồng miên bậc hiệp bọn trong trang sầm đại tha nội chiên niềm mỹ thì cử vế dên niệm việc cho tên nẹ cần tông mà nếu bị khổ tặng lái lùm nâu rồi bỏ nẹ cần việc cô từ nông tì ná tật thà khuất ạ này nhanh ai bị khổ tục nóng tì nụ bàn hay ơn dô nông nông chúng nói đài bệ ạ tật thà lục bàn bình dô thà cao bị khổ tư chú mùi nông phụ nẹ cần việc cô nốt mình trở bát bố đánh vào xà hãy lục bà bì nó không này bệ ạ tạc thà nâng bình dùl trong chùm nói nâng đài bà lấy bọn bệ ạ tạc thà rục lơ mò thà dên nẹ viện châu tế ê thà vị trên nẹ sạch hân kẻ ta sạch vạch viện sạch chê tế nà vạch tế vì này cháy nó không bọt thà dên nẹ viện châu kẻ thà lùm nâu công việc cố không tì nà nếu gặp bài triệt được chân này, cái thà tạ xạ nâng cái thà bị triệt vì cà bị khâu từ chiều mũi nâng phồng cố từ chiều mũi niệm công việc cô nâng, mình thở bát pro đại bát xà, xong bọn nó cứ nâng chui bị dúa nó không bật lấy, bà việt thà việt trên nét sạch hơn cái tạ xạ và sai chế tế anh nam bát tị miền bia nó không nâng trên cung bình thèm thì là chẳng mà khả năng thì là chỗ xa mỗi chỗ xa nơi thì cái này dưỡng mình bán kịp tiền làm thì mỗi chỗ xa và sát đào mà sát đào là chạy đào này chân mùi chân tiếc mùi chân tiếc thì tới mình bà con tự dưng xong ấy thì từ là hát đi ạ mùi chân tiếc thì tới là họp khai vì bây buồn khai nó thì tới là chỉ một mùa chiến sao từ lo ngay châu xa mà đòi châu xa có châu xa không chiến nó còn một bốn cặp cặp kia thà vì nó chỉ biết là má từ châu xa còn tại miền tây nào thì nó mình cố châu xa lại là thành những cái mình thừa đứng thì ở đằng đưa ấy nói lúc tăng chân là thực than hả châu xa không một chiến nó dùng cuối cùng thì hai là thực than được chả chạy mà sáng chạy mà sáng mà sáng đi à thực than là thỏa án những châu là xa không tí nè là thì chào sang bởi vì châu xa không một tiếng đi châu xa không một tiếng đi làm nào đi làm nào xa xa là đó là tiếng nâng kỳ tư ta tư kỳ tư kỳ sử mạng là ta ná có dưỡng sử mạng tình chung là tư kỳ sử mạng là oi cô si ở đằng ta một tiếng luôn ta ta một tiếng nó sạch là ta tư và ta tì lại và ta nạc ta tư hay thì cô cho bọn nhà này từ đầu tiên nó mình toàn lo cô đặt cô đặt cái gì đại dương này lo thì cô đã vượt bao nhiêu này thả tới nơi nô tụi bay bàn bị khai lại rít chết bay khai sao thì lo vượt bao nhiêu thì tranh bìa tiền nô từ nơi vượt dương nô và xa dương này nơi không tiền này có tiền tạm dương từ nơi không và xa từ nơi không vượt cái nô làm bay hoàn lại một cái hơi từ tôi là dòng thân một cái bàn rồi bọn anh nhát ở chỗ xa hơi và xa tiền này thì tạm cái men vào mình toàn lo bị rồi đi chứ mình toàn lo mình toàn lo vật thế hay anh tiếc cái nó còn mình toàn lo tỷ lại cái đài sao để buồn khải bay khải buồn từ rồi đâu tỷ lại ná bà đam mà trên đường đồng phế anh ấy có một vài ná đồng phế chia sạt tập phản thể mà từ bị chuyện nó không này thà không bật lấy vợ miền niệm vay niệm niệm và sai chế tế anh à bà tệ vợ miền biển niệm thà niệm bạn thì sai thà nó không lấy cứ thật thà đồ bàn vì chuyện nó cứ thà là cá vì khổ từ chiều muối nâng niệm cùng việc cổ
thấy ban và nâng máu nị việc sạch chế tế anh áp bát tị và này thà mình trâu ở bản cho việc sạch chế tế và ăn miên việc thà niệm việc sạch chế tế một tiếng máu tham mình tạnh được sao ăn miên biện niệm nâng máu màu một máu đồng bay rìa riêng biện nâng được nào mình ăn miên niệm đi mình mời mình niệm đi mà cái thảo thảo tờ là hạt đấy có bờ sân chia mình tạnh được sao chẳng lúc mình đặt niệm máu à bạn co mình trớ vô xa có mình tạch cho bọn nhà thạc đa châu là xa tạm là tiếc cho là tiếc mình đứng đứng mặt lấy ná thì sẵn dục lắng sẵn tới hai tới đa đời cứ đa là hồn đa hành sẵn lạ dục đại kế hỏi cô xí xa mời anh ngày đa là xa cứ đa là hồn mình đánh vô xa cả đa tạm là tiếc lúc mình đánh vô xa đi vô xa nơi nơi tầm miên chẳng hay vô bọn nhà ở châu là xa tạm là tiếc anh ấy lùi xin lùi tú như này anh phải ពោលរបស់ខ្ញុំខ្ញុំជាប្រដឹកសិនវិជ្ជាអាទិហមទី1សិនណាវិជ្ជាអាទិហមទី1សិនណាព្រោះនៅក្នុងន័យពុទ្ធិកាគឺព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាក្រែងមានអត្ថកថាលោកពយល់ពង្រីសេចក្តីនៅក្នុងនឹងឲ្យយើងបានយល់ណាព្រោះបើសិនធាតថាមិនត្រូវបាត់ភាសាក៏មិនដាច់អានឹងគឺថាវាត្រឹមត្រូវនៅក្នុងន័យនឹង ប៉ុន្តែនឹងហើយបលៃនឹងទៅយ៉ាងម៉េចទៀតត្រង់ថាកាលភិក្ខុទៅជាមួយនឹងហ្វូងគោបលៃបានសល់ត្រឹមតែវាសាច់ឆេទេអនាបតិវានៅសល់ពាក្យមិននឹងអវយអត់មានថាអ្នកវាសាច់ឆេទេអនាបតិថាបាត់ក៏មិនត្រូវពោសាក៏មិនដាច់វាអត់មានឃើញពាក្យអ្នកបដិសេធមកនៅក្នុងនេះរបស់ព្រះអធិកថានឹងណាព្រោះពុទ្ធិកាបានស្ដាប់ มันสลับนึงว่าลุงนี่ให้อัตถามไปเฉยๆนั่นยายคลั่งติดตัวสอดทางอ่อนโอเคยายจะสามบ้านให้สดับบ้านในក្នុងในได้ថានៅក្នុងអន្តកថានោះថាមិនត្រូវឲ្យបាត់ព្រោះដាច់ភាសាពាក្យយើងសិក្សាថាមិនត្រូវឲ្យបាត់ព្រោះដាច់ភាសានោះព្រោះហេតុអីដែលថាមិនត្រូវឲ្យបាត់ឲ្យមិនត្រូវឲ្យបាត់ព្រោះដាច់ភាសានោះហេតុអីក៏លោកប្រាប់ថាមិនត្រូវឲ្យបាត់ព្រោះដាច់ភាសា ប្រពៀនឹងមកណាលោកគ្រូចូលលោកគ្រូបញ្យលពាក្យនឹងវាយ៉ាងម៉េចបានន័យអធិកថាលោកសំដែងថាមិនត្រូវបាត់ព្រោះដាច់ភាសានឹងណាព្រោះព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យទ្រង់រីដល់ហើយអនុញ្ញាតនឹងបង្ហាញពាក្យដើមថាភាសាមានភាសាដើមភាសាចេះដើមមានបីបាយកមួយនឹងចង់ឈ្មោះទៀតនឹងឈ្មោះទៀតតើទៀតនឹង ហើយអនុញ្ញាតហើយប្រហែលអនុញ្ញាតឲ្យបញ្ញាច្រើនវាមិនមែនទៅអាចដាច់ភាសានេះវាមិនដាច់ទេទៅសម្រាប់យកណាក៏ដោយធម្មតាឆាយវាទៀតគួរមកលេងល្បាតទៅហ្នឹងមិនចូលដាច់ភាសានេះក្នុងមិននៅក្នុងរាធ្វើនោះទៀតសម្រាប់យកមកលេងល្បាតដល់ជុំវិញបានតែលើវានឹងបានទេអញ្ចឹងបើយើងក៏បីសិក្សានៅក្នុងនៃព្រះអតិកថានឹងវាបានយល់បន្ថែមទៀតនឹងយ៉ាងម៉េចដោយនៅក្នុងមកខាងក្រោយនៃព្រះអតិកថានឹងក៏បានសម្ដែងថា បណ្ដាស្ថានទាំងបីនោះគោក្នុងពួករតិក្នុងទូកមិនមានអបັດព្រោះដាច់ភាសាទាំងបានដើម្បីបវារណាដោយបវារណាដូច្នេះហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងបាលីគឺថាលោកវិនិច្ឆ័យនៅក្នុងបទថាតៃសុខានេសុខណថេវិស័យឆេទេអាបតិឯណាហើយយើងមើលនៅក្នុងបាលីមក ពាក្យប្រែហ្នឹងវាអត់ស៊ីគ្នានឹងសេចក្តីនៃបលីណាមើលក្នុងថាអិតិវិជេសដ្ឋេនិវិយន្តិតៃសុខថានេសុខណថេវិស័យឆេទេអាបតិហើយបានលោកប្រែថាក្នុងស្ថានទាំងបីនោះគឺក្នុងហ្វូងគោក្នុងរតិក្នុងទូកហ្នឹងឯងពាក្យជាខ្មែរហ្នឹងថាមិនមានអបັດព្រោះដាច់ភាសា ណាសូមការអនុញ្ញាតបន្តិចលើម៉ោង5:00នាទីអីហើយនៅក្នុងសេចក្តីនៃព្រះបាលីធ្លាប់សិក្សាអីមកហើយក៏បានយល់អំពីលោកចាស់គ្រូចូលទៅធម្មោហើយជាអ្នកឆ្លៀវឆ្លៀសក្នុងភាសាបាលីផងធ្លាប់ប្រែនៅក្នុងធម្មបទគាថាជួនកាលអ្នកក្តីចក្តី ដែលមួយវាយកនៅក្នុងភាសាបាលីនឹងលោកដាក់បដិសេធតែមួយខាងដើមតែបាច់ថាអ្នកហើយអ្នកទៀតអ្នកហើយអ្នកទៀតតែជួនកាលនោះអ្នកតែមួយទេ
tua giang đôi chi chun cá lục niệm nâng nơi chọp nâng hẹ cầm tay lục dồn niệm nâng ạ tôi chọp chỉ mũi nâng vây riêng nịnh tì họ đôi kia tha mũi đại bệnh mên lập hiếp ông trung trang thả niệm hẹ vây riêng niệm vây riêng nịnh xâm hoàn tây thiết cổ tia chở nắng ạ vây riêng niệm chạc xâm hoàn tây ê sạc thòm mô xâm hoàn tần nào hẹ mên bất vây riêng nịnh riêng bia tiếng lái ít hẹ lô kê khăn ông lục nịnh niệm sạc mở tệ hế ảnh niệm nơi khẳng tâm nây bát nây bát tì mũi nâng lục vô một chọp nơi ý nà chứ mũi nâng vây rên niệm ý nà kào này niệm vây rên niệm nè rồi mê mình ngọp rồi ngọp vây rên niệm đòi ca chọn bìa cậu tê cho nắng khăn ông ca nà mà đòn lái chạc tè tháo vây rên niệm rì bia tiếng lái ít hẹn lô kê khăn ông lục ní sạc mòn tệ rồi mê ngọp rồi ngọp ác vệ rên nếp đòi ca mình chọn bìa ê sao thòm mô đi thô ní sật mòn tần áo chi bảo vệ này thô rưu có thô chắc biên bì vô ràn nâng xì cái đây thì thật lập bài máu chung cao nếp mùi nâng lô ọt ba trăm bạc nếp hai nếp tiên bạc để xài tê con tê nếp mùi bì dô nâng cái thạ miên tê mùi nâng lô ách bài nâng vô rưu có đôi chì chạc sò mùi nâng á nâng á vô đầm bây đạc thằng mục thì này sẽ đầy dễ tiệt nâng còn này chỉ ca châu rùm thật miền ca prai ấy máu anh chẳng hay khoác hát miền bà ông cừu bà bà lây chả ơn miền lục chạc chốt nè thọp mô ấy bọn prai nó có lòng đầy nít vọt miền chạc sạp nè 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 còn này khâm cả nà khâm nà lượng chạc là nặt thế tây sốc than lê sốc nặt thế và sạch chê tế ăn miền chạc sạp tế thấy à bạch tị và miền trạ sáp anh đang ngọt ngon đây đang biệt tiếng gì cái đây đức chọc nĩ là chọc nĩ hay ban su lục ru bạc khôn để lục liên lục nòng và lấy bạc đòi trà đứng còn su lục tới cận há lục há và à bắt mình trời tới và xá đại cô nà nà và xá đánh mình trời ở bạn lục nòng biển đứng á nâng nâng hay xong cả nhà nhàn chăm bò cả chỗ rùm chăm bò bây giờ bà lấy ấy dân bà lấy cho ta bà lấy tao bàn hơi với xâm khăn vì thế tôn nâng cô cả nhà bà lấy thả cả thả tiền bà lấy chăm bò nay thì cái đây thì cả chỗ bà lấy xa vì thế tôn nâng ca mình tôn đó mình toàn đó vấn đề về đào tì cái này về đào tì cái này nên chấn lột lợn thà đánh vào xa vấn đề mình vừa bắt đầu chia à bạn một là hai đây mình bắt đầu chia à bạn nó cứ đời xa tê về đào cái này về đào cái này nhé nè việc đau cả lại những rước cả thà lực lang thà tụt bay chuẩn bị khỏi nâng mình đau ti cả lại lâu cả đói có phần té prasanna prate nâng cái đau cả lại kế chắc vì tao đại vô xa phần té bên mình prate chia ba đề phần này sau này dương thật sắc xa địa tôn ở rừng nẹ địa tôn ở rừng chạ em nâng ở nâng vị trí tại vì ngài thứ tám suy cái đây này chắc nó còn là bị chạ cả lại nâng thế chạ thà tụt bay chuẩn bị khỏi nâng đau cả đói vấn đề mình ta đau vào xá mình ta đau cai trên vào xá ảnh nâng vì chúng ta thật đai chơi vấn đề mình vừa ra tàu chìa bạc nâng mũi bí bà xa nà bà bị khó nâng mình ta đau cần lên để trâu cho tế vấn đề rồi tế nâng vì đau cần lên tu nâng đau cần lên vô khô nâng đau cần lên chẳng vì khó nâng đánh vào xá vấn đề mình vừa ra tàu chìa bạc thì bí nâng bí nâng mình chạy anh chàng ai nè cái nà ồ bà cốt nục nông sẽ cái đấy nâng để dừng thật lập xoắn tận đi máu thay vì ọt đánh vào xa chẳng hết nữa nè chẳng bàn lơ bịa đường máu là mày son tận đi đôi được kêu bàn lơ máu đó và sáng ở đại tề được kêu bàn lơ máu chẳng có chồng nam cất lợi cho lòng nè người bàn lơ máu được nong sẽ đấy nâng tham và sáng nó bị chết đau nhớ nữa và sáng nó bị chết đau tao tam chẳng máu đó bị khơi được nong sẽ đấy nếu còn lơ máu được bấy son tận đi được bấy cả chết đăng được nong quạt nốt để dừng lập thả và xa vừa ruột và xa ruột và xa đá tam phong cô ấy chẳng hết đó
nâng hãy bắt lỡ được nông sạc xa xu lục rù để gọt chết được nông bật lây để xa nâng tới xu gọt tới xịt đầy nâng vật về thà đối nên đặc biệt dự bàn lực vào chân cứ thà và xa đành còn thà mình trở á à bạc nâng hay là dân cho lại tình tiết được nhầm là bàn lực vào chân thà tây sâu thà này số nặt thế việc sai chế tế à bạc tế và ba rì tuần chắc lẹp bạc tế thế thà rồi mấy bán đầm bấy và ba rà đà tiền nông này ta có thao được cái chuyện từ tinh tiền nâng gần thà lục tơ lục nông sạch than được bày đừng thấy cứ thà bồ xà tách tay mà trời bắt và thấy rồi mình bán được bấy bồ ba rà nà tiền để dựng ngon thì tiết thức hai đấy có lục bán được bấy bồ ba rà nà tiền dẫn á nè chân lục nông cạn này này cả lực lượng bị khang đầm đứng sạch đập lục cổ đó đang cho lòng tình và năng anh lòng anh chẳng thấy nơi bây giờ chẳng lắm được tớ sẽ cái đây là trâu chọn xô phóng chết tớ xô đây là tiền vì ọt khơi sẽ cái đấy là nông bà lây chẳng hết á nè khơi sẽ cái đây là nông bà lây tam thạc cả tha nực nông vô xa và nà giờ cả nâng ngầm ná lấy tiền mơ bay buôn đòn về cái tốt này á về tờ mô cái tốt này nhưng tớ nơi bây giờ để dương mơ dương bay chạy về đạch chẳng tớ vì khơi đạch chẳng hết á khởi chẳng thầy dừng mơ từ mông tiết về địa tôn nâng tự đáo ấy về địa tôn nâng ti cái lai này trâu đó ấy còn là bị triệu phần nâng á ti cái lai này trâu đó rồi có tha có săn bông mình khổ vì khổ nâng mình đó thế nhẹ chẳng bay nâng đó chẳng về trâu chẳng ai chẳng ai để bàn được lần nâng phần nâng ấy xôm ạ nó mô tình đi ព្រះរដ្ឋមោថាជាប់ហើយប៉ុណ្ណឹងចុះណាអរគុណគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនឹងអរគុណនិយោនិយការវិសុខកល្យាណមិត្តហើយរាត្រីនេះម៉ោង 7:00 គាត់ណានឹងបានឱកាសបើកនៅធម្មសន្ទនាព្រះធម៌ហើយក៏សូមខន្តីលោកគ្រូអគ្គមេត្តាចាប់កិច្ចការនេះចាំបាច់ចិនមិនបានជួយចុះមកហើយយប់នេះនឹងជួយមកហើយបើនឹងជួយមកបែបដឹងបាច់ដែរណាខ្ញុំគាត់ថានេះ ยุคตุกรุมสะดะคาในมอมใบกะละนี้มันก็ช่วยมานะปุณณะปะเทโยขะลิตาโตสาปันโทธัมมะโตตัมมะมังธัมเมโยโอสาธัมโมธัมมะโตตัมมะมังสังเทโยสาสังโฆธัมมะโตตัมมะมังอากาสัทธาจะโพมังทาเตเวียง Chị em
Thank you.